Tuh cepat guys. Langsung di dalam. Oh, langsung di dalam guys. Langsung di dalam. Halo guys, kembali lagi bersama di sini Regular Space underscore ZXY. Kali ini kan bermain Free Fire Battle Ground. Dan kali ini juga saya sekarang bersama dengan adik saya, yaitu Fregly Baxter. Halo guys. So kita masuk aja di Free Fire-nya. Ya, kita sekarang sedang masuk di arena guys. Ini sudah update nih guys. Ini cantik banget nih guys. Ya, kali ini saya akan membahas tentang bug di dalam kapal. Cara-caranya mudah banget nih. Ya, dengan guys, ada gitu. Ini karakter baru nih. Kita lihat karakternya. Sekarang bersama dengan saya, jadi kita akan bermain klasik untuk memberitahu teman-teman semua cara untuk meniki ataupun memasuki kapal. Kali ini kita akan bermain guys. Ya guys, lagi mau seri match nih guys, susah banget. Sebab kalau di kategori itu gak ramai yang suka, sebab gak biasa guys. Lama banget nih guys. Langsung masuk guys, gak dari tadi masuk. Oke, sekarang kali di lagi. Ya, yang belum mengikuti giveaway itu guys, cepat-cepat ikut giveaway, oke guys. Kalau mau tahu cara-cara untuk ikut, ada di video yang telah aku upload, sudah di-upload. Ya, masuk sekarang guys, kita naik kapal guys. Ya guys, langsung aja kita turun di campsite, cari-cari tempat penerbangan kereta, ataupun bukan campsite ya, di itu ya, di Forge ya guys. Sering di Forge itu tuh di mana tuh? Looting dulu guys. Siap. Jangan seperti itu. Guys. Kawanku itu ngelik itu. Lagi ngelik ya. Jadi stay di sana dulu guys. Tunggu internetnya baik-baik dulu guys. Jadi saya buat aja dulu bak.
guys, bisa ke out dari game guys. Tapi tidak apa, masih boleh buat lagi guys. Nah ini sini guys, cara-cara masuk kapalnya guys. Ini gampang banget, kalian cuma sini aja. Kapalnya ditutup, sama-sama tambah ya guys. Kali aja terus saja. Jadi ya sekali lagi lah guys. Tapi harusnya ini ya, gue yakin ini jadi, ini bakal jadi. Mulai aja dulu, langsung datanya dia balik guys. Datanya mau on dulu, sudah oke. Oh, pokoknya nunggu ini guys. Town from London to Taiwan, I've been all around the globe trying to protect your soul. Tarik terus ya. Oke, cobain sekali lagi ya guys. Walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, kurang but there's jauh no ya time for regrets. larinya. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. Lari terus, kita lari offline. Around the globe, trying to Sampai jauh. protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. Lagi reconnecting We guys. are heroes tonight. Yeah. Oke guys, kita langsung main bawah. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Oke guys, nampaknya guys tidak terjadi apa-apa guys. Jadi itu baknya itu palsu kali ya guys. So movie-nya itu mungkin sampai sini aja. Oi, kayaknya ini di sini ini. Ya guys, silap guys. Ya guys, sorry banget guys, silap tempat guys. Ini di sini nih guys. Video fotonya off dulu. Udah 99 tambah. Oke guys, langsung lari dulu guys. Oke, kali ini yakin boleh guys. Yakin boleh aja dulu guys. Sebelum jadinya work ini, mohon like, share, dan subscribe dulu guys. Nah, itu tadi saya udah reconnecting itu, kalian boleh dengar itu tuh lagi wow itu guys. Susah banget ini kita guys. Itu dia gua lagi mau takut nih guys. Oh, lagi dulu mungkin di sini boleh aja. Cepat guys. Langsung di dalam. Oh, langsung di dalam guys. Langsung di dalam. Itu telepon adik saya guys. Maaf kalau ada telepon. Itu bunyi telepon adik saya guys. Nah,
masuk di baknya. Kalau mau keluar itu cuma keluar aja guys. So itulah video-video kali ini. Baknya berhasil guys. Ini bukan kapal yang di sana guys. Kapal yang kedua nih guys, yang tidak ada sayapnya guys. Dadah. Sampai jumpa lagi guys. Itu tuh ucapan diri saya juga, selamat tinggal. Selamat tinggal ya guys. Ya, jumpa lagi di video yang akan datang. Mau.